9 томтордоох Чурапчы иһириттэн асчыттар биэрии анал таһаарытын салгыыбыт. Үтүө күнүнэн Саха телевизиятыгар асчыттарбытын хаалыбыт. Онуттан бүгүн биһиги студиябытыгар эмиэ уочараттаах ыдьыппытын көстүбүт. Ол курдук РСФСР уонна Саха СССР народнай артыыһа Петр Михайлович Решетников аатынан Чурапчытааҕы народнай театр режиссера Иван Бушка бүгүн биһиэхэ ыдьыттар. Иван үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Михаил, бастаан туран улахан махтал ынырбыккытыгар. Онон бу асчыттар биэриини тон уруккаттан ынырҕаҕа көрөбүн. Эҥээрэбин аҕай дьон наһаа дьугастыыллар диэммин. Оттон бэйэм наһаа улахан да асчыт буолбатарбын, оттон бүгүн ыалдьыт буолан кэлбиппиттэн олох олус дьин долгуйан турабын диэххэ. Дьону то ол долгуйа долгуйабын бүгүн биһи көрөөччү тугастан көрдөрөбүт. Аттан эжийдерим Надежда Михайловна, Мария Андреевна урут урукката этэллэр этэ Хевеска саҕана культура үлэһиттэр били түүннэри күнүстэри хеджер буоланнар биһиэнэ аспын борустой уута элбэх буолан мин уутаҕа япла торуй диэбит курдук. Бу буоланаттан культура үлэлээбитим бу быйыл 2022 сылга 30 сыла буолар. Ол иһин буоллаҕанаттан Хевеска Хьюз киһитэ буоллаам дии диэбит курдук. Онуттан астыырбын буоллаҕыттан дьиҥинэн тон хөбүлүүбүн гынан баран миэнэ тутту хоҕус буолааччы билек түргэн тархан хоҕус астынар. Наһаа уһун манны процесстаах оччо улахан хэҥээрбэппин чоо били биир чаас ону тамии гыныахтаах онон икки чаас холодильникка уохтааххын диэн олох хэҥээрбэппин ол бүгүн буоллаҕына күндү көрөөччүлэргэ бэйэм бу дьиэбэр уоппар оҕолорбор аһат буһарар түргэнник өрөбүлгэ били сынньалаҥ кэмҥэ буһарар котлеты ленивые котлеты диэн сүрэҕэ суох күннээх күҥҥэ били өрөбүлгэ буһарабын ол курдук буланы гречкалаах то ленивый котлет оннуттан картошка по-деревенски диэн да Оту онно культура үлэһиттэрин биир өттүн үгүстүк үлэҕэ оҕустаран дьабахтар ол иһин бириэмэ хоһпуллаа. Оны кэлэн баран тун хааланы боростубатык макарон буһаран каспекка өтөн туор иһин тугары буһардым диэн өттүн биһанаа да кэлэригэр. Тон Төһө да кини хүрэҕэ хуох кэтилиэп буолбутун иһин. Бииртэн үлэни эрэйэр буолуохтаах. Ото чөтөр биһи туохтан хаалыбыт. Так, билигин болан сен миха көмөлөһөрүм быһыытынан ча бастатан туран гречкабытын буһарыахтаахпыт сө. Гречканы. Так, Биһиттэн бу уутун оргуттубут. Сөп, уонна буоллаҕына бу мин боланы билин фаршы хайы турум хөп. Билин туругум фаршы боланытын курусса фарша. Усанан туох диэххэ сөбүй бу би курусса этигэр төһө даҕаны Чурапчыга бу Чурапчы били эте бренд курдук билэр диэбит төһө даҕаны туохха Чурапчыга олордорбут кыратык оттон эт астан били саахара быһыытыйан тэйдибит диэх курдук хайдах били арыйда ыарахан соҕус буолла дии киһи куртаҕа били хайыырыгар ол булана бу дьиэ кэргэммитинэн маны кууруссаны усенан куурусса этин сиирбитин быдан быдан ордоробут диэххэ сөп. Онно буоллаҕына билигин мин манна туох хайыбыт лук кырбыбыт. Дэ боростой фарша. Эн кырбыгын. Ча аҕал мин кырбыым. Мин кырбыым эн буоллаҕына бу килиэби туохта. Дьэ бу ууга олох этэргэ дылы биле хэбиэскэйдии диэбит курдук ойоҕоһун ылан биһэбин бар. Ойоҕоһун ылаҕын сымнаҕас өттүн буоллаҕына ууга туохтуугун сөп. Уган биһэбин. Уган кэбиһэҕин. Бу маннык быстым уонна кинини бу уу бэлэмнээбиппит биһи Уйбааны кытары онтукабытыгар бу манна ылан уган биһэбит. Эп оттон фаршпы буоллаҕына саамай интэриэһинэй диэн били хос-хос гарнир буһарбакпыт. Олора гречканы буһаран бараммын эбэтэр рис буолуон сөп да туохха фаршка сразу бээтигэр буһаран баран буккуйан кэбиһэбин. Оччо буолан как бы бэйэтэ били гарнирдаах, тотоойу туох буолааччы. Гречкабын оттон ууктара таарыахха. Сөп. Мин буоллаҕына билигин бах. Дэ. Кэмиэххэ. Тутан быйыл үлэлээбитим ото тыл буолла диэтин. Аан бастан дьэ Бу идэҕин таларга оскуоланы билэрин хаана. Олох бу культура эйгэтигэр кэлэбин диэн билэр этиҥ дуу? Оттон дьиҥинэн туох диэххэ сөбүй театрга артыыс быһыытынан аан бастаан сыана атаххан оонньообутум быйыл 38 сыла диэххэ да. 84 сыллаахха төрдүс кылааска сырыттахпына учууталым Зинаида Николаевна Кладкина Народнай театрга прослушивание оҥороллор үһү диэбитэ. Онно буоллаҕына народный суруйааччы Семен Тумат туга икки чуумпу диэн диско-спектакль диэн оччолорго время экспериментальный курдук туох спектакль туруорбуттар үһү. Ол онно Надежда Михайловна Заболоцкаяҕа тиийбитим. Онтон дьиҥинэн оҕо эрдэхпиттэн хайыыр этим. То культураҕа диэн буолбата оччотооҕу оҕолор бары хадыр били үҥкүүлүүллэр. Ким эрэ тугунан дьарыктаах буолар. Иң бит туора айа дьарыктаах. Ону була биһиэхэ манна наһаа улахан үчүгэй баҕайы дьиэриҥкэ оҕо үҥкүү ырыа народнай ансамбла баар этэ. Олор булан хордаахтар этэ. Мин одноклассниктарым Андрей Адамов уонна Иван Монастырев ол хорга солистыыллар этэ. Били Гайдару салют индияны мен олох көрө-көрө наһаа ыттыым сыырар этим. Ырыһыт буолуох наһаа баҕарар этим, онно дьэ ол тиэмин хорга хоруттардым. Матрена Горовна Васильева миигин бастаан манна гэрээккэ туруорда, первый куластарга, онтон иккискэ таһаарда, онтон үһүскэ, онтон бушка повседан бар диэбитэ. Ыллаабат эбиккин диэбитэ. Ол хайатын да таппатыҥ. Инньэ гынан буоллаҕына үҥкүүгэ баран хаалбытым. Үҥкүүгэ бараммын оттон Дьиэрэҥкэй ансамбл солиһа буолан үҥкүүлээбитим уонна ол 84 сыллаахха народнай театрга тиийэммин ол кастинг ааспытым уонна ааһан бараммын ол спектакльга аан бастакы оруолум ол этэ. Ону болааныттан туох били Аҕа дойду сэриитин кэмигэр Освенцим концлагерьга умайан өлбүт оҕо оруол этэ. Онтон ийэм олус сөбүлээбэтэҕэ баста. Ол гынан баран онтон ол кэннэ буоллаҕына туохтаан бар оонньообутум кэннэ чэ көрөөччү биһирэбилин бөҕөтө ылбытым, онтон ата дьэ туохха хайаабытым, театрга киирэн хаалбытым. Онно оннук дьаммын 11 кылааһы бүтэрэн бараммын Улан-Дэҕэ культура институтугар онно киирэн туттарсаммын киирбитим. Ким диэни үөрэннэ онно? Театральная режиссура. Режиссерга үөрэнним. Режиссерга үөрэммитим. Ата правда актерскайга киириэхпин баҕарар этим. Онтон антах режиссура эрэ киэнэ бар этэ. Аны киирэн оттон үөрэммитим уонна ол үөрэммитим эмиэ сүрдээх көрүдьүөстээх буолан биэрдэ. Институппун 92 сыллаахха заочно көһөн бараммын короче туохтаабытым. 10 сыл буолан билдибит эбит. Икки сыллаах заочная форма. Ол быыһыгар культура колледжын бүтэрбитим, чэтинник элбэх элбэх маастарга үөрэммитим. Онтон миэхэ хайдар эбли наоборот будан үчүгэй буолан таҕыста. Баай опыттаах буолан. Оннук хака театральный тугун оскуолатын ааспытым уонна буряттар кэннэрин эмиэ астаам диэбит. Тэннэнэн буллаҕына итеттүтүнэн холобура будан миэхэ баай буолан биэрдэ опытым. Отун төһө атыннааҕы бир кинилэр бу төһө бир культура эйгэтин үлэһиттэрин бэлэмниир да буоллаллар, Мин бит уоратыннаа буолар. Атыннаахтар да буоллаҕа дии. Культуралара эҥин киллэрэллэрэ буолар дии. Онно били Бурятияттан били этэргэ буддизм буоллаҕа дии. Кинилэр туохтара основной итэҕэллэр ону буоллаҕына били именно дьэ бу киһи чакрата диэн да биһиэнэ буоллаҕына холобура туох буолар били Афанасий ким Федоров биһиэхэ үөрэтэр этэ именно бу киһи ис туругун именно итэҕэли холобура ити өттүтүнэн холобура буһаха оскуолата быдан туохтаах этэ. Онтон анараа өттүтэ булан более классическай, но в то же время были бурятской итэҕэллэрин бири дьаһдьаллар холобура. Онно тиийэмит боланы тон айылханы кытта наһаа онно күүскэ алтыһар диэн буолбатах этибит, наоборот этэргерлы били манна буһаха хире кэлэн бараммыт дьэ ол охоноой убайбыт били итэҕэлгэ хайаан үөһээ айыыларга били көрдөһөн ааттаһан туох баар ити сиэри туому үөрэтиигэ холобур биһиэнэ оннук буоллаҕа дибит спектакльлэр бытырыйын ол иһин холобур мин ити улаханнык ыарахаппаппын диэххэ Отоо дьэ үөрэнэн бараҥҥын дойдугар эргиллэн кэллэ. Аха, 92 сыллаахха кэлэммин манна дойдубар эргиллэн кэлэммин үлэлээн саҕалаабытым. Театрга тута киирдиҥ. Театрга киирбитим гынан баран хореограф быһыытынан киирбитим. Амбаста. Аны үҥкүү туруорар. Үҥкүү туруорааччы, отто 5 сыл үлэлээн бараммын туохха театрга режиссерынан ананаммын онно үлэлээбитим. Тохобут хин бир төн үөрэнэн кэлбит хол атиһиттэн үөрэнэн кэллэ, уонна хин бир дойдун дьоно даҕаны хин бир атиһиттэн улахан куораттан үөрэнэн кэллэ диэн олох элбэҕэр эр буоллахтара дии. Төһө өйдүүн да аан бастакы туруорбут дьэ туруоругун төһө долгуйбуккунуй Оны туга табыллы эйигин ыгаратай. Аан бастакы буоллаҕына эн бу хайыын даҕаны билигин кэпсээн быһа бу хортуосканы түөрт гына еще бадымандык туохтуугун. Так, уонна буоллаҕына итини билигин устаан тумалаан бараммыт духовкабытыгар ыытыахпыт сөп. Ата бу маннык усталыы быһабын. Аха, инник курдук. Туохха буоллаҕына. 92 сыллаахха дьэ ол кэлэн хореографтаабытым. Онтон буллана аныгыскы сылыгар буоллаҕына дьэ Надежда Михайловна миэхэ анаан-минээн туох биэрдэ. Драматическая айымньы биэрдэ. Тохтобулу Табдамамунов ааһыныллыбат диэн сөп. Ону мен оччолорготтон били үөрэнэ сылдьар студент киһи буоллаам дии. Хите бүтэрбэккэ кэлэн ол заочно көһөн бараммын үлэлии сылдьабын. Ол оннуга буоллаҕына олох билиэтэргэ дылы кинигэ хаҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы туруораммын уһун үс аҥаар чааһы быһа дии спектакль туруоран турардаахпын сөп ити. Ону була билигин санаатахпына үрдээн диэн хайда эрэ били та көрүдүөс курдук ол гынан баран тон оччотооҕу кэмҥэ буоллаҕына наһаа уһун хайдах эрэ туох оҕус этэ. А так буоланы бэйэм студенческой туохпар дипломнайбар Михаил Ефимов өлүк тапталын туруорбутум. Бу бэйэбит одьулууммут киһитэ, сэрии бэтэрээнэ, сэрии кыттыылааҕа уонна учуутал киһи туга ити маппаҕа майгыннатан кэпсээн буоллаҕа дии. Ол ону туруорбутум уонна оттон дьэ саамай бу народнай театрбыт Дальний Востокка таххарыгар Кулаковскайдыын үйэлэрин уордаан диэн фестиваль буолбута аан бастакытын. Саха сиригэр 2003 сыллаахха онно ойуун түүлүн туруораммын онно кыттыыны ылбыппыт. Онно буоллаҕына Москваттан илин кэлбит театральный критиктэр үрдээх күүскэттэн биһирээбиттэрэ. Уонна ол туохтаан бараннар Дальний Востокка Дальневосточный бенефис диэн фестивальга тиийбиппит. Ол онно тиийиммит кыттыын ылбыппыт. Оннуттан ол спектакль биир олус интэриэһинэй туга диэн буоллаҕына том хадара иччилээх диэх курдук. Иччилээх спектакльлэр эмиэ бааллар. Ол курдук буолана видеоҕа устубуппут. Видеоҕа устубуппут хааска түһэрбиппит. Онно холобура видеобут олох полностью барыта сып-сырдык. Аны уланы хаатыскаҕа түһэрбиппит, ону эс чэ наһаа оннук буолбатан иин диэн мен били итэҕэйбэт буоллахпыт диэн. Онтон били оччотооҕу били пленкаҕа фотоаппарат буоллаҕа дии, пленкалаах ону буоллаҕына Негативтардаах. проявигыммыппыт негативтар, ону көбүк буолан спектакли хаатыскаҕа түһэрбиппит өттө сып-сырдык эмиэ. Хөп куоракка сылдьаммыт экскурсиялыы сылдьан түспүппүт буоллаҕына баар аны. Инньэ гынан буоллаҕына хайда эрэ туох онтон ыла дьэ ити иччилээх спектакль иин диэҥҥэ сылдьаан диэн итэҕэйэн буола сылдьабын. Онно тиийэн дьэ аан бастаан гран-при буолбуппут. Оннуттан хаамай өйдөбүлүм диэн онно уолум үс аҥаар саастаах этэ. Аан бастаан дьэ ол сыанаҕа тахсыбыт оонньообут оруола ол ойуун түүлэ спектакльга буолбута. Инньэ Хабаровскайга поеһынан айаннааммыт саҥа хаастаах киһин дьэ соһон сыһан онно от күөл горшоктаах диэбит курдук пакеттаах диэбит курдук онно барабын кыттан кэлбиппит. Уонна онно эмиэ дьэ ырыттахпытына били дьэ биир түгэни кэпсиэхпин баҕарабын. Ону билигин ол түгэҥҥэ сиһилии киириэхпитинэ билигин биһи кылгас реклама тохтобулга барыахпыт. Ол кэнтэ хайаан да көрсүөхпүт эһиэхэ саамай интэриэһинэй кэпсээни олох куоттарына. Тугу дьэ рекламы бэрт түргэнник түмүктэннэ. Туона дьэ биһи бүлүүдэбитин салгыы астаан иһэр Билин буланы маннык кыныха. Михаил пакеттал, онна манна лайфхак диэххэ дуу. Мин бэйэм домашний туҥ мында кыратык бастан хотускабытын кутабыт. Хас биирдии түгэни хотускада бу маннык түөрт гына быспыппыт. Кинилэр бу маннык үчүбатык Түргэнник буһар. Во-первых, инникке уоннаттан наһаа маннык улаханныы туох буолбат буоллаҕа дии. Так. Дьэ, бартын куттубут. Ана дьэ маннык кыратык арыы кутабыт. Растительное масло. Туспутун, томабытын кутабыт. Бу манна бэйэтигэр Дьэ маннык бэлэм приправалар дьэ бааллар. Дьэ дьэ дьэ. Блин, аныгы олоххо наһаа үчүгэй барыта хайдара барыта маҕаһыыҥҥа баар. Аны бэлэм билэ бэйэҥ онно барытын буккуйан биэрбиттэр. Курдук. Аны кыратык чэ перец хайах. Ким тугу хайымын чесноктаачылар иһин хорохтор. Улахана чесногу туохтаабаппын сөп. Дьэ уонна итини манны буккуйаҕын. Хария кутабын баара. Туона хас биирдии хотускаҕа оло иҥэрин курдук буккуйа. Оннук курдук. Биһи болана, мен болан бу фаршка тон бу ийэм маннык гынар этэ үһү. Чотооҕу кэмҥэ били килиэби маннык ууга дэлби инчэтэн туохтаан баранар үчүгэй оны ыган-ыган баран фаршка куталлар этэ. Били кини этэ консистенцията хайыр быһалаах били туохтууругар сыстар буоларыгар. Пулу оннуттан. Билурку кэмҥэ эттэҕин этэргэ дефицит буоллаа дии. Оннук курдук. Бile астыыр аскын элбэтэн биэрээрилэр да гынан булуктарын хөп албастара. Оннук так. Оннук оннары туспут. Ити тууспутун тумабытын бу маннык олох үчүгүйдүк олох буккуйан биэрэбит. Бу олох Чурапчыга дьамы олох лайфхак тоҕо үөрэнним. Уонна барыта тоҕо эрэ миэхэ барытын пакекка туттара туттара да. Кута-кута барытын да пакет иһигэр. Протеину туохтаан бараммыт духовкаҕа где-то чаас аҥаара курдук туган биһэн. Оруолуну биэрибит түмүгэр дьэ кини бэлэм буолар. Ити бу кулунна мылаппатта бу көрдөххүнэ. Чөй. Чөйдү бу курдук мылаппатта. Олох күүскэ буккуйбуккун. Чэ оннуттан бу ити маарын этэн аһардыбытым дии. Туох чэймин манна. Оннук тугу гречканы хайыыбын, буккуйааччыбын, эбэтэр рис. Тугу кытта оннуттан, конечно, обязательно олох бу билигин даҕаны үчүгүйдүк билбэппин мин тоҕо сымыыты тоҕо хайыылларын олоро да. Ол гынан баран хымыттаатахха наһаа үчүгэй буолар. Ону ону дьэ бэккэ билэбин диэбит курдук. Бу мин били ийэм балыыһаҕа повардыыр этэ. Туохха халаҥҥа. Ол онно били маннык буһарарын көрөммүн ону өй туохтааммын үрүктэммин Ити килиэп да буоллун, сымыыт да буоллун, туох да буоллун, а так бу гречканы оттон бэйэм айбытым диэх ходу. Эбэн биэрэргэ. Эбэн биэрэргэ. Бу маннык тарҕаттыбыт, хортуоскабытын. Биһи духовкабытын 200 200 буолуо. 180. 180-га биһиги ылыппыппыт. Онтукабын олус үчүгүйдүк дьэ наһаа үчүгүйдүк ылыйда. Ылыттыбыт уонна духовка атаарабыт. Духовкаҕа. Час аҥара курдук хайыаҕа, буһуоҕа. Кэмҥэ буоллаҕына дьэ арыспат олох. Отуҥуна били баарын дьэ били фестивальбытыгар эбэн кэпсээн сиппитте. Фестивальга буоллаҕына дьэ тон били ойун түлэ сахалыы туох буоллаҕа дьибит. Ону дьэ биһи мантан Хабаровскайтан хантан булуохпутуй диэммит туох баар дьэ киибитин, оппутун, туохпутун барытын дьэ дьэ бардыбыт. Били туох уматар оппутун диэххэ да буруолата тараалатар оппутун ону буоллаҕына арай тиийэн бараммыт дьэ спектакльлэри спектакльлээн саҕалаатыбыт ол һыртахпытына булаарай дьэ ол уматаннар били далбар хотуттарбыт киирэн кэлиэхтээхтэр дьэ тутаннар арай дьэ мин дьонум киирдилэр оло буруш тобутайдаах буру олох хоп хойуу хепте сигнализация тыаһаата бай Мин буолла ханна эрэ хайаатын үрэҕим хэрэйдэ билигин туора буолара буолуо диэтим онно бэйэм туохта музыка ыыта олоробун. Элбэх киһини дьибэр буоллахпыт дии. Уонна буоллаҕына ханна эрэ үрэҕим хэрэйэн көрүдүөргэ таххыбытым олох киинэ курдук эпти. Жиленнаах туохтаах хүгэлээх маннык туохтарын рукояткаларын туппутуна дьэ баһаарына да сүүрэн иһэллэр. Та клуб директора олох хаһыты-хаһыты бэйэтэ сирена курдук эмиэ хаһыты-хаһыты сүүрэн иһэр. Мин буоллаҕына кыракый көрүдүөргэ ыллым да маннык турунан кэбистим хэпти. Ону буоллаҕына Анара чүөчэ хаһытыыр онно вы сожгли соляру дии туохта бугатын я вас отсужу оннук мадыча сууттуом хайа мин дии хаһатаата мин наһаа ыксаатым ону это не соляра это не соляра дии хатыбыр онтон ыксаатым онно это кора березы диибе дигинен перестадием буолуохтаабыта буолуо дебит то биһи хахалыы баллаччы напрямую ылан тылбастан биһэ Онтон дьэ тиийэмин спектакль кэннэ хайа хайдах буолуутуй тугуй бу диэммин ыйытар буоллаан дьэ. Ону кайын булан Мария Андреевна Герасимова били иһитин хомуоһун дьэ били маннык толоро олорон хайаабыт туох диэбит. Ээ чэ бачча бу чорапчы соһон аҕалан баран барытын матабын диэбит уонна кыыс ылбыт тааны ыла маннык сыала биир маннык улахан пакет тугу отылан ону трамбовкалыы трамбовкалыы ол иһиттэри уруган бараннар уматан кэбиспиттэр. Дьэ ол ыйа-хайа буолла, онтон аны уолум буоллаҕына, ол үс аҥаардаах уолум били туох ийэ обраһа киирэригэр ону көтөхтөрөн олох кушугунньах киириэхтээх этэ. Аны ол оттон киэҥ сиргэ тиийбит киһи аны ытыы-ытыы киириэхтээх. Олох ытаабат. Туох да туохтаан хаалбыт, хараҕа сүүрэкэлээн хаалбыт, арадьыйан хаалбыт. Ону мин олох явно ытаабата буолуо диэн олох үүрэн киирдим даҕаны киирэн истэм эһэтэтте кымаахтаатым дьагдьахайдаах хаһыы онно буолла эптиэ. Тон, конечно, туох аҕай это били төрөппүт киһиэхэ туох оҕус буолуо гынан баран оттон ыксаллаах кэмҥэ диэ диэ курдук. Инник курдук тиһин көрүдүөстэр бөҕөтө бааллар. Туохха Инне гынан барыгыт уобараха толоролор арылынна. Арыллынна туохтан. Оҕобут ытаан киирдэ. Олох буруобут туохта. Оннук курдук. Ол буруобут олох кэһэппитэ, онтон боллаана дьэ туох таҕыстары хас күнү Дальневосточный кимэрдин туохха хаһыатка статья таххыбыта. Бу туох проводится фестиваль, выступили из Республики Саха-Якутия, туох коллективтен произошел пожар, и никто из зрителей не вышел из зрительного зала. Кутталлах баайда. Инне гынан буоллаҕына, то бастакы туохпут сырыыбыт оннук буолбута, онтон атаак булана бу Дальневосточный бенефиска биһиги икки төгүллээн бара сылдьыбыппыт. Уонна ити 2015 сыллаахха бараммыт эмиэ гран-при буолан кэлбиппит. Онно буоллаҕына мин Чингиз Айтматов ийэ сирэ спектакль туруорбутум. Надежда Михайловна Замолская главный герой буолбута, Талганай оруолун. Онно тиийэммит эмиэ оттон аан дойду ньууччатын барыта үнтү татаан Хабаровскайга эмиэ туох бөҕөтө буолан кэлбиппит. Оннуттан бу сенен народный театрдарга буоллаҕына биһи били театр быһыытынан бу республика үрдүнэн киһиргээбэккэ эттэххэ диэххэ бу кэнники биэс сылга хаамай выездной туох буола сылдьыбыппыт театр буола сылдьыбыт орхана бу улууспут баһылыга оччотооҕу баһылыга Андрей Тимофеевич Ноговицын Алексей Алексеевич Ноговицын ти баһылыга манныгы солбуйааччы олус диэн өйөөннөр холобура хим бир барты үп хаччы буолла дибит улуус көрдөҕүнэ туохтаатаҕына ол боростой артыыс киһи Кэлиигэ барыыга ордук оннук курдук ол иһин буоллаҕына тон улахан улахан махталлаахпын кинилэргэ ол курдук биһи Сочига сылдьыбыппыт Иркутскай областка сылдьыбыппыт тиэммит онно международный туохха театральный фестивальга эмиэ кыттыыны ыламмыт дипломант буолан кэлбиппит ити барыта оттон үптэн хаччыттан туохтаах онуттан бу республикаҕа биһиэхэ биоһунтан тахса народный коллектив бар театральный театральный оннуттан бары биир группалаахпыт ватсапка оннуттан чө баайды ми ситиһилээх баайдык үлэлии тутуһан илдьаат Банде бу Чурапчыга, уопсайынан Чурапчы диэтэххэ, уонна Чурапчы культурата диэтэххэ, бу Иван Бушков диэн ааты кытары олох эдэргэ дылы синоним курдук сылдьаллар. Хайа да диэтэххэ маннык Чурапчы культура диэтэххинэ иһин биир эн ааккын ааттылар. Ону хобор инник билэ этэргэ дылы иһин биир булахан ситиһи буоллаах. Хас биирдии киһи культура Чурапчы диэни кытары тута эн ааккын этэр буллаан улаата улахан ситиһи бу. Бу ситиһи төрүөтэ иһин биир иитиигэ баар буолар. Эн бэйэҥ дьонуҥ кимнээхтэрий? Мин боллаҕына Мин боллаҕына ийэм тон хоту көһөрүлү кыттыылааҕа. Анна Ивановна Монастырева диэн. Аҕам боллаҕына Уйбаан Иванович Бушков диэн. Тон хомойуох иһин аҕабын олох өйдөөбөппүн. Киирдээх бар өлбүтэ. Бэйэм боллаҕыныттан ийэбинэн онно убайбын кытта Сылаҥҥа олорон баран мин үс саастаахпар манна Чурапчыга кэлэн кэлбиппит. Бииргэ төрөөбүттэр иккиэҕит? Иккиэбит аһаа. Сөп. Онуттан аҕам туһунан этэр буолахан үрдээх интэриэһинэй туохтаах тойоххуна буоланы ким народный суруйааччы Далан ийэтэ уонна мин аҕам бииргэ төрөөбүт дьоннор. Ол иһин буоллаҕына Мээнэ киһи буолбутаҕа. Аны буоллаҕына кини ол били кэргэн тахсан, Далан ийэтэ кэргэн тахсан ким буоллаҕа дии, Яковлева буолан хаалар буоллаҕа дии. Ийэм буолан оннук курдук туохтаах историялаахпын. Ийэм буоллаҕына оттон били сааһын тухары наар хара үлэҕэ сылдьыбыт, туохтаабыт киһи. Аха. Оннук кыра порция ордук буолар. Осканы. Хара үлэҕэ сылдьыбыт буолан били эдэргылы биһиэхэ үөрэх биэрэр туһугар олох күүскэ турууласпыта. Уонна мин били театрынан үлүһүйбүтүм кэннэ ийэм олох этэргэ дылы репетициялэргэ бииргэ сылдьар этэ. Билигин боллааны холобура чэ артыыһы хайдах даҕаны киэһэ тоҕустан киэһэ наһаа уһуннук туппат буоллаҕын дибит да. Урукку спектакльга холобура театрга репетициялар түүн биир час кылды буолалар этэ. Ону биһи оланан олоро сиэбит буолан эти аэропорт территорията үрдэ араах, аны ол бэһис класс, бэһис класс оҕото хайдах даҕаны оҕотоҕун онно хатыытын сылдьара табыллыбат курдук түүҥҥү кэмҥэ. Ол иһин буоллаҕына, короче, ийэм тиийэн онно олох манаан олорор этэ. Оннуттан культура өттүтүнэн үөрэххэ барабын диэбиттэр олох утарыласпатаҕа даҕаны, хайаабатаҕа даҕаны. Онно олох көрдөҕө театрынан олорор. Биир өттүтүнэн буоллаҕыныттан барахсан били били этэгыллы тон өйөөбүтэ даҕаны уһуна бэт этэ мин ол 11 класска дылы олох оскуоланы бүтэриэхпэ дылы наара спектакльга оонньуур. Кэннигинэн буоллаҕына уонна бу народнай театр коллективын артыыстара артыыстара олох этэргэ дылы убайдарым эһиидэрим курдук буоллахтара дьыбыт да Куһумуон Баһылай, Валерий Герасимов, Спартак Григорьев орохторо билигин хомойуох иһин суохтар гынан баран биһиги периодка били артыыстаабыт туохтаабыт дьон этэргэ дылы туох баайдар сыһаннаһаллар этэ миэхэ. Эмиэ даҕаны улахан киһи курдук, эмиэ даҕаны аны оҕолуу атаахтаталлар этэ. Миэнэ булана били улаханнык аны бииргэ үөрэнэр сверстниктарбын ийин кытта алтыспатах эбиппит. Наар били театрынан, тугунан сылдьар буоламмын. Уоннаттан оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпына миэхэ класс халайааччыта Маргарита Январьевна даҕаны олох Андрей Савич Барыһов туһунан хаһыакка туоҕум статья таҕыста даҕаны маны быһан аҕалан дьэ олох хайаатардаҕаны аахтарар, хайаатардаҕаны театр охонуннары маннык хаһыаттан ылан аахтарар тохтуур этэ. Инньэ ото бары даҕаны хаддэрэ ол культура үлэһитэ буола бар олук буолбуттар быһылаах. Оннугуттан. Вот культураҕа олох кэлиэхтээххин көрбүттэрэ буолуо. Ол иһин оттон хадары көмө буолбуохтаах. Күндүгүрәччи биһиттэн бу дьэ биле ким диэн этэй? Хүрэҕэ хуох кэтлиэтэ. Сүрэҕэ хуох кэтлиэттэр бидэ. Хадара хүрэхтээх паатык олох түргэн маатык үлүгэрдик. Буһанаралар билигин биһик кып кылгас реклама тохтобулга барабыт. Ол кэнтэ көрсөхпүт. Реклама кэмигэр биһи бу эдэргэни күрэҕи хуох. Кэтлиэттэрбитин таһардыбыт диэххэ да. Дьэ болуох. Бэт бэлэм буолбуттар. Кинилэр оны миһинэх барара бу хотускабыт сыта эмиэ кэлэр курдук. Хотусканы миһинэх таһарахха наада. Бустаҕа дии. Олох били сырлатан ыйылыы илдьэр барыта. Дэ. Нарык. Ол хачы бустахата. Артур бириэмэн дьиэҕэр оттон этэҕин өтөһүн элбэх наһаа бириэмэни анаабаппын түргэнник сып-сап бүлүүдэлэри диэн. Эрээри оттон төһө дьэ чаастаһа дьаҕан кухняҕа астыгын? Оттон кухняҕа дьабын. Дьабын, дьабын. Оттон би этэргыдлы дьиэ кэргэн хаамай туох сирэ кухня буолла дибит. Түмсэр сирэ. Түмсэр сирэ диэбит кыдлы. Кэргэним Татьяна Петровна Усайнан кини бэрэскитэ, кини алаадьыта өрөбүлгэ буһарар туга астара биһитини барыбытын түмэллэр. Биһиттэн бу быйыл ыал буолан олорбуппут 25 сыла буолла, туолла, то 2025 сылга астаҕа дии. Ой, балты сылбыта бардыбыт. Бэйэтэ буланы Мугудай кыыһа, Чурапчы. Икки оҕолоохпут, уоллаах кыыс. Киниттээхпит, сиэннээхпит. Игынан 2021 сыл биһиэхэ биһи дьиэ кэргэҥҥэ оттон өндөө үчүгдүк ааст кэлэн ааста диэххэ. Кырата ыста хаалбыт. Ол курдук буоллаҕына ту уолбут кэргэн ылан, иккин оҕолорбут студеннар, кыыспыт буоллаҕына. СВФУга төрдүс курсу бүтэрэн эрэр. Уолбут буоллаҕына АГАТУга охотовед кинигэр үөрэнэ сылдьар. Тиҥпи полааныттан оҕотугар олорон баран туохтаата. Билигин бу хаҥа дьыл кэнниттэн үөрэҕэр тахсар диэххэ сөп. Булаттан сиэммитин кытта бэйэбит хаалыахтаахпыт. Оннуттан Сиэҥи туттан олох эбэлэх эһэтин ола этэргэл албыннаан ырааппыта бу. Олох ыраата. Ыраатан ол курдук оттон наһаа кэтэһиилээх, наһаа мааны киһибит тон кэлэн олор диэбит киһи билигин эмиэ оҕо хаҥатынан туохтаан олох үөрүү бөҕөтө. Оттон эдэр эбээ уонна эһээ аатыра сылдьабыт билигин. Дьиэҕитигэр барыта олох сиэн тула эргиэр буолта. Оннук, оннук курдук. Уонна кэргэним булана бэйэтиттэн Саха Республикатын культуратын туйгуна, народный мастер народного прикладного творчества диэн, прикладного творчества диэн кини ат симэҕинэн дьарыгырар. Иннинэн буллаҕына икки улахан баай үлэлээх, туохха аан дойдутааҕы выставкаларга иин баран туох да ситиһиилээх баайдык кыттыыны ылбыта. Оннуттан туохха ол кэккэ кэмнэргэ олоҥхо ыһыаҕа эрэгин диэбит курдук онно кыттан туохтаабыта үһү. Уонна билигин буоллаҕына улуус дьаһалтатыгар дьиэ кэргэн уонна оҕо аймах тугун политикатыгар салаа онно үлэлиир. Ото оҕолоргут оттон хайа эйгэҕэ билигин оттон үлэлии үөрэнэ сылдьаллар? Оттон мин буоллаҕына хайда эрэ били Икки хатырмада культура баҕайы кэтэбиккитэ тоҕус. Оттон оҕо дьахтарыттан театрга сыһырбытым. Театр уопсанан хайа даҕаны эйгэтээҕэр быдан хайда эрэ туох курдук диһэн универсальный. Иннинэн була мин оҕолорум холобура хаастаах да киһини кытта эдэр да киһини кытта уопсай тыл буларга үөрэннилэр. Театрга сылдьаннар. Ол курдук буоллаҕына наһаа элбэх киһини кытта билсэллэр, оннуттан биир уопсай тыл буларга оннук үөрэннилэр диэн атаак буоллаҕына культура эйгэтигэр то хомойуох иһин барбатылар. Биир өттүтүнэн бэйэбит даҕаны то сыһыараатаабатахпыт, тойохуна били урукку өттүгэр сылларга то культура үлэһитэ саамай кыра хамнастаах диэн аатырар этэ. Диэн аатырар этэ буоллаа. Дьэ вот иһин бу хадэр перспективата хуох диэммит хадэр оннукка наһаа сыһыара хатаабатахпыт. Ол гынан баран оттон бэйэлэрин туохтарын холобура кыыс Эми бэйэлэрин хуолларын булар буолар. Юридическай өттүнэн буллар. Ол болланан тооларга туга ахадаветтыр. Аа, наһаа үчүгдүк бэйэлэрэ даҕаны идэлэрэ аныгы кэмҥэ наһаа наадалаах Оннук олус наадалаах идэлэр дии саныыбын. Онуттан эдэр дьон бэйэлэрин хуолларын, бэйэлэрин туохтарын булуохтара диэми хаддэрэ онно эрэнэбит диэххэ буоллаҕа диэбит да. Оннуттан дьиэ кэргэним туһунан кэпсиир буоллахха кэргэним эмиэ народнай театрга артыыскалыы сылдьыбыта. Иннигинэн оттон бу бүгүн оттон бу этэргэ дылы бу хааспар кэлэн бараммын наһаа махтанабын кэргэммэр. Биһи творческай дьоно элбэх дьиэ кэргэҥҥэ тон туох оҕус дьон буолар. да урукку өттүтүгэр били этэргэ дылы түүннэри күнүстэри үлэлиигин. Оттон үөрэр көтөр даҕаны кэмнэрбит сүрдээх элбэхтэр этэ диэбит курдук ону барытын тулуйан ону барытын барытыгар поддержка буолан оттон миэхэ ол били поддержка буолан диэбит кыдылы үс аҥаар хаастаах оҕото Хабаровска ыытар буолай поеһына. Атны боло оҕоһун ыыппаппын дьэмэр олору чуоллаадьыбытта. Кумаахтатан ытатаары Оннук инне гынан булана кэргэммэр наһаа улахан махталлаахпын. Төйбанатан төһө хобур спектакль турарга хобур төһө маннык токуйдууну маннык олох толору барда таххан кэлэр. О жарастаах. Эти холобура айымньытыттан наһаа тутулуктаах. Мин холобура эти ойун түүнүн балана наһаа оннук токуйдаабытым. Наһаа оннук токуйдаабытым, ону сэргэ булана Улуу Кудаҥсаны. Улуу Кудаҥсаны мен туруора сылдьыбытым. Улуу Кудаҥсаны туруорба булана мин сыанаҕа булбакка эрэ айылҕаҕа таһаараммын били на открытом на открытой площадке диэн толкуйдааммын оҥорбутум. Ол онно наһаа уһун этэ. Онтон бу туох өттүтүгэр буоллаҕына бэйэм бу суорун омоллоон буоллун, туох ким буоллун холобура тон айымньытыттан тутулуктаах диэнчэ ЦСЛ онтон эрэ тутулуктаах сөп. Эмискэ киирэн кэлэр холобура этэргэ дылы аһыы олордоххуна Ханна били утуйаары олор эмискэ эй маннык гына хаапэбит биир маннык туохтан холобура идеяттан дьэ үөскээн туохтаан тахсар. Уонна эмискэ киирэн кэлэр. Эмискэ киирэн кэлэр. Төттөн Иван биһиттэн астаатыбыт онуттан бу хемби боробалаан көрөхтөх булахпыт. Би дэбилинен хайаан даҕаны. Оны биһиттэн бүгүн үөрэммэккэбит яныттан эт биһи бэбит астаан барамытылан бэбит лан иккинни биэрбэх. Оны духовкабыз хотоска булох. Бэмаан тумалаан иин бериппит. Кута хата биле өрбүс падаахат кин хачы дүхүн наас баан дереппит. Онно өсө биле туһун кайгын нуплаатын долгу битим кудук холоктан олох. Хөп кудукта. Аамай олох. Мантан ордук туһаннаан оттолохта чипси була буллаат. Аны хатаччы хаттаан. Оннук эбит. Табыллыбыт диэххэ да. Бу манна котлеттары холобура киһи оҕоҕо буһарын сөп. Манна кыракый бу холобура ыллын даҕаны били быһахтаммаккын, таймаламмаккын, илиигинэн далаҥын кыйаккын сөп. Телевизор иҥэр олорон наҕаны хиэтэҕин ди. Оҕолорго даҕан бу биле аска сыһарыкка маара буоллаххына, өссө динник ити ложканан баһан биир эрэ дете хана килен астына дуһайжа баһан биэре бохсочону тэҥҥэ астаһан кыттыспыт курдук үөрэлэр булар. Бұны буланы хамай туга жантын питательный хөп, гречка, натуральный куриный фарш, холобура эти бингин атыланар эти хоруккарларына наггетсыларын курду буолбатах полуфабрикат курду буолбатах буллаа дибит. Онон булана холобура любой дьиэҕэ бу кыра оҕолоох дьоҥҥо, онтон оҕолоох дьоҥҥо буллаа диэн кыра да оҕо буолбатар холобура бу маннык котлет олох этэр аныгы тылынан топовай буолуон сөп диэбит курдук. Наһаа үчүгэй табылдыбыт. Ити гречката хадара киниэхэ өстө биэрэр диэххэ ду хадара биле. Куурусса этэ табили бэйэтэ ханнаҕас соҕус амтаннаах буоллаҕа дии. Куурусса этэ там баханар кини гречканы кытта бу куспута ордук хадар байытан биэрэр курдук. Бе олох де амтан аҕай баар диэн олох. Мен маннык боруобалааммын индюк тугунан хайаабытым хөп. Биирдэ фаршынан буһара дьибитим. Эмиэ тон табыллыбыта гынан баран наһаа маннык куурусса киинин курдук буолбатах. Киинин холобура арыйда атын амтаннаах ону киһи туттун тугун мит толкуйдаан атын тугу хайын сөп. Атак булан бу гарнирыгар гречканы булан рис та оҥоруоххун сөп холобура да. Если хайы буолахана том кыракый рожка да кутуоххун сөп диэбит курдук. Барыта хин туохтанар курдук. Тянон бу Жартан бу курдук ола билетер гылла культура лэхтебе түргенник киирдэ, көтөн түһэн баран ола быстаан быстаан баран ас буһа кэһэ баран биле тугунара белемни оста, кэлэн хаата уонна олох төттөрөйдө. Төттөрөйдө диэбит курдук. Онон билетер гылла экспресс бүлүүдэ. Ден ааттык каһа онтон Иван бүгүн биһи ыҥырыбытынан бирибитигэ кыттыны быккара яха үсрактар махтанабын. Көрөөччүбүтүгэр түмүккэ багана. Күндү күөх экраны көрөөччүгэр, күндү сахабыт сирин олохтоохторо, бука барыгытын хитни 2022 сыл саҥа сылбыт сылга үктэммиппитинэн, саҥа бу саҕахтары саҕар кэмҥэ кэлбиппитинэн эһитни эҕэрдэлиибин. Оннуттан дьэ саамай бу олоххо хайа даҕаны баайдааҕар, хайа даҕаны харчытааҕар саамай билигин главный доруобуйа буолла. Онон буоллаҕына бука бары доруобай буолуоҕун, чэгиэн буолуоҕун, минньигэстик аһыаҕын. Оннаттан мин бүгүн наһаа махтаным этэ Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компанияҕа, чуолаан Михаилга бу передачаҕа ыҥырбыккытыгар наһаа долгуйбутум. Оннуттан санаабар туох баар долгуйбуппун барытын аспынан таһардым быһылаах диэххэ да. Оннук отто биһиэхэ бу курдук түмэ аттаах оллаах дьон кэлэриттэн биһиэми биллэн турар үөрэбит бу курдук сахабыт дьонугар киэҥ эйгэҕэ таһааран кэпсэтэн өссө даҕаны дьиҥинэттэн эйиттэн өссө да элбэҕи ыыппакка хаалла. Ону түмэһэнэх бар ол аныгыска көрсүһүп төрүөтэ буоллаач. Сөп. Иван төбү өссө махтал онуттан эйиэхэ эйигин эһэрэдээн дьиэ кэргэҥҥэр онуттан бу айар үлэлиһичэр театрга үрдүк ситиилэри доруобуйаны баҕарабыт. Күндү көрөөччүбүт манан биһиги асчыттар биэрибитин түмүктүүбүт, өрүүттэн бу курдугуттан культура үлэһиттэрэ диэнтэн хахабы сиригэр аҕайах ботахтар, элбэхтэр онон эһигиттэн кэлэ бара туорун ыксаллаах түгэнтэн үлэ күннэригэр. Булнаады бу курдук экспресс бүлүүдэбитин хайаан даҕаны боруобалаан көрөрүм. Манан биһи биэрибитин түмүктүүбүт, аныгыс көрсүөххэ диэри. Минньигэстик аһаан.